to Arjuna. Wiakta Satya Eka Dharma Banjar Adat Kaliombo want to presenting our lovely story about Tatoaning Pariwerni. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Dané Kadé Ari Putra Priyatna dan Anak Dora Randi Pradana. Penata tabung, Umin Brekele dan Pasea Pagar. Penata tari, Tri Mustia. Dalam kepercayaan Hindu Bali, pohon melambangkan kehidupan, perlindungan, serta keseimbangan alam semesta. Pohon beringin disifatkan sebagai tempat bersemayam para dewa, manifestasi Dewa Siwa, serta simbol kehidupan yang menghubungkan dunia sekala dan niskala. Pariwerni juga dikaitkan dengan konsep Trimurti, yaitu Brahma sebagai akar, Wisnu sebagai batang, dan Siwa sebagai daun. Seiring berjalannya waktu, keserakahan manusia menyebabkan hutan ditebang tanpa memikirkan dampaknya bagi alam. Hilangnya akar penyangga membuat tanah tidak mampu lagi menahan air hujan, sehingga memicu bencana banjir dan tanah longsor. Bencana tersebut menjadi pengingat bahwa rusaknya alam merupakan akibat dari manusia yang melupakan keseimbangan lingkungan. Dalam kisah ini, taring waringin menjadi simbol alam yang memberikan kehidupan sekaligus peringatan bagi manusia. Hal ini divisualisasikan dalam bentuk raksasa dengan postur badan merunduk yang melambangkan sebuah perlindungan. Rambut akar terulur ke bawah yang melambangkan kehidupan dan kesuburan, serta raut wajah yang serius dan tegas melambangkan amarah atau bencana. Kisah Tatoaning Pariwerni mengandung pesan agar manusia kembali menyadari perannya sebagai penjaga alam. Hal ini sejalan dengan konsep Tri Hita Karana, khususnya nilai palemahan, yaitu keharmonisan hubungan manusia dengan alam. Tema ini diwujudkan dalam bentuk pementasan fragmen tari yang menggambarkan manusia yang merusak lingkungan melalui penebangan hutan secara tidak terkendali hingga memicu kemarahan alam berupa banjir dan tanah longsor. Apakah manusia akan selamat? Mampukah manusia memperbaiki dan mengembalikan keseimbangan bumi seperti semula? Mari kita saksikan lebih lanjut dalam pementasan tari dari Sekaa Truna Satya Eka Dharma Banjar Adat Kaliombo. Please welcome Tatoaning Tari Waringin. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om ret ris kala sengganing Sang Hyang Pramana. Swasta paripurna tan kacawing pangilmu. Muni wesa sodikang wacananira pada Betara. Manggalane para sira. Inggih, Sang Hyang Kawiswara Mukti. Adi gelap wacu menawi. Gumeter kadi kang pratiwi tala. Oh, apa bayu teja kaselintang prangkana muang. Saksana mijil. Mijil sira tatuaning Taru Waringin. sinemuang satrin Ida Diah Sunari. Ada maliangan ring tetaman agung. Jadi, oh, kairing olih para wargan Ida. Wah, para warga sareng sami, pirengang atur gelah né jani. Iraga tusing awak dadi ngawag-awag di guminé. Apa buin malaksana corah, iraga patut miara sakancan daging gumi, luiring taru, waburon, muah pertiwiné, utamané taru sané wénten ring ulu désa punika, mawastu taru waringin. Mojar desira warga setri matur. Iya. Mojar desira tri bendésa-désa angucap ring parwarga. Iya. Wah, ngraris bendésa Jaya Sena muang setring dema wali ring désa Nilantara. Iya. Bapa Sida Mawali. Nah, wéh, timpal-timpal ajak makejang. Ento jani ada piteket uli jero bendésa muang setring Ida. Jani jalan, orain timpal-timpalé mangda sida iraga mamiara sakancan daging ini. Jalan, jalan. Jadi, jalan, jalan. Iya, iya. Jari kena. Sané mangkin wénten gegodan ring kayu. Jagi lepas. Taru waringin. Kawiréh taru punika madué kawigunan. Swastiastu, Jero Bendésa. Titiang mireng orti puniki ring dajan désa wénten invéstor sané jagi ngwangun vila, jagi ngrereh tanah. Nah, asapunapi Jero Bendésa, yéning tanah di dajan désa punika jagi titiang atol, mangda énggal iraga sugih. Asapunapi? Jati nika Jero Bendésa. Titiang dot gati ngalih skincare. Ngalih lagi kulit tiangé cara pengorengan kuat. Ijik serem dengis. Eh, Mbok, Mbok. Eh, kadén Mbok dogén perlu pipis. Tiang perlu masih pipis, tawang, Mbok. Eh, anggon meli HP, Mbok, Mbok. HP, apa dah? HP klepon, Mbok, HP klepon. Eh, pelih, pelih. HP iPhone, Mbok. iPhone 17 Pro Max. Eh, 17 apa dah, nah? 17 Pro Max betul, Mbok. Woi, cai, gedé 17 Pro Max orangé. Eh, dong 17 Pro Max, eh. Eh, 17 Pro Max. Eh, tulis, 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 Mbok. Pro Max. Nawang, cai, nawang. Béh, yén tiang Jero Bendésa, tiang lakar cekohang pianak, yén payu tanah punika kaadol. Oh, ngraris angucap Bendésa Jayasena maring warga. Iya. titiang sareng sami, kanggiang dumun titiang mapineh. Asapunapi ja bénjang jagi aturang titiang majeng ring para warga sami. Inggih, Jero Bendésa. Yéning kénten titiang sareng semeton sareng sami nglungsur mapamit. Nah, jani jalan. Jalan-jalan mulih ka désa lantaran. Iya. Pang raris para warga mawali ring désa lantaran. Pun sampun. Dari tenang, mangkin para warga nglaraken suwagina ring tengahing pasar. Sayur, sayur. Mbok beli, né tomat tiangé ja gedé-gedé, suba pasti ujan sajam, nggih. Beli, beli, ada jaja, mai, mai. Ada jaja laklak, ada jaja apel, ada jaja godong, ijak semoga kita berjodoh, beli. Ih, apa kok orang dulu cek dueg sajan ngerayu? Apa ngadepin itu? Ih, yén sing dingeh jaja apem gitu. Cek dueg sajan, men kéngkén lo. Nyak engkek-engkek apem ilu itu lo. Bih, beli ini cek bisa dong, ini elat ya, ini elat. Beli, beli, ngalih biu. Né tingalin biuné cek lantang gedé. Min manis, cara kenyem manis beli né. Mimi, né bén ada dagang bén buat ngerayu. Bén madagang biu, bén misi lantang gedé, bén. Mimi, biu apa ja to nah? Aduh, cek buat pada melihat. Aduh. Ini cara saja. Oh, raris rawuh. I Wayan Redeg ring tengahing pasar. Dia. Wénten gegodan saking para warga siki, mawastu Wayan Redeg. Ya timpal-timpalé. Wéh, timpal-timpal ajak makejang. Mai, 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 mai. Ada informasi penting, ada informasi penting. Mai, malu, Pak, Pak, Pak. Apa dia, apa dia? Ayo malu, Pak, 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 malu, Pak. Kéné mbok beli, né sawiréh iraga suba ané madan keselek, suba sing ngelah pipis. Nah, tusing masih ada informasi uling jero bendésa indik tanahé sané di dajan désa. Jani jalan iraga ba sané malaksana, jalan alih dari tanah itu sakéwala di tanah itu nu ada penghambatné, nu misi punyan bingin. Jani jalan jeg tebas punyan karung bingin itu, jalan. Jadi, mari para warga, rereh tanah punika, jagi nebas taru waringin punika. Wah, umaya sira para warga. Mbok beli, tutup, tutup, tulis, tulis, tulis. Itu ya punyan kayu ini. Nah, jani mbok beli ngoyong dini. Tiang lakar mapada laksana, tiang lakar nebas punyan bingin itu. Ngoyong dini mbok, eh? Wah, margi yang gitu. Lagi nebas punyan karu. Dia. Dia. Nah, jadi, dah, dah, ya. Ya. Bangsa pangkah sumangkah tua kita. Adi bani-bani cai nundun manira. Adi bani-bani cai nebas genah manira. Sing nawang cai, né genah kekuasaan manira né dini. Apa hana tetujon cai né mai nebas punyan taru dini né. Jani tolih rodan manira ring jagat cai né. Toya matemahan samudra. Saksana. Tolih né, tolih. Tolih. Yang jagat. Samakane maka panguntat carita tatuaning taru waringin. Om Santi, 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 Om. Iya, beri tepuk tangan buat Banjar Adat Kaliuntu, STT Satya Eka Dharma Kaliuntu dengan judul ogoh-ogoh Tatuaning Taru Waringin. Ya, seperti itulah jika kita menebang pohon sembarangan. Betul sekali. Ya. Ya, digambarkan dengan permainan-permainan yang sangat bernilai positif gitu ya. Iya, luar biasa sekali lagi. Oke. Ini judulnya tadi ngomong-ngomong judulnya. Bungut cai nih. Iya. Taru Waringin. Oke. Itu kayak kemang bek bonsai nih. Bonsai. Beringin, beringin, bayi, bayi itu. Ya, waktu tinggal lagi 1 menit. Luar biasa berarti ya. Untuk Kaliuntu. Iya. Untuk masyarakat tolong minggir sejenak ya. Dan dimohonkan awas hati-hati ada kabel di bawah melintang ya. Penonton bagian selatan, bagian timur hati-hati, ya. Ya, waktu sudah habis. Terima kasih banyak niki buat Banjar Adat Kaliuntu niki, luar biasa. Beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Oke. Iya. Ini dicukupkan. Ini semua niki. Iya, iya, iya. Mohon hati-hati. Alon-alon, ya. Ini terima kasih banyak niki. Sudah luar biasa. Iya. Iya. Buat Kaliuntu. Ya, silakan maju dulu, maju dulu, karena kita akan ke posisi nomor 3, nih. Keempat, keempat, nih, keempat, nih. Ya, ya, ya. Nih, maju dulu, maju dulu, nih. Iya, dulu. Oke, maju dulu, maju dulu, nih. Mohon, mohon dibuka, mohon dibuka. Silakan, Bun. Terus, terus. Ya, iya.